Pamiarsa, upacara pamelaspasan miwah panyuastika pelawatan Arca Barong Ida Dalem Tarukan ring Pura Dalem Tarukan Parahyangan Ida Betara Putra Balangan kamargiang antuk rasa bakti krama para panyungsung. Pamelaspasan matetujon antuk nyuciang miwah nincapang taksun Arca Barong Parahyangan punika. Pinaka dudonan karya pamelaspasan miwah panyuastika pelawatan Arca Barong Ida Dalem Tarukan ring Pura Dalem Tarukan Parahyangan Ida Betara Putra Balangan, Banjar Adat Tegal, Desa Adat Bebalang, Bangli, tanggal 23 Desember kadulurin antuk ngratep, melaspas miwah panyuastika. Upacara puniki kamargiang antuk nyuciang pelawatan Arca Barong Ida Dalem Tarukan, mangdane mataksu ring sajeroning nyayubin krama irika. Manut panglingsir miwah jero kelih, edan upacara pamelaspasan miwah panyuastika pelawatan Arca Barong Ida Dalem Tarukan di Pura Dalem Tarukan Parahyangan Ida Betara Pura Balangan kakawitin antuk nedunang pangayah lanang, pemuda seka gong, saha para uleman. Nemonin galah dasa semeng sampun kakawitin tur kapuput olih Ida Pedanda kairing sesolahan wali topeng. Ring sajeroning panyuastika ngriinin panyuratan, pamakuhan, pamelaspasan, pasupati, tedun muktiang caru ring jaba sisi malinggih ring los sinarengan antuk suaran tetamburan. Sesolahan rejang miwah baris agung Balangan ngawit risampune Ida malinggih katuran ayaban. Selanturnyane edan upacara kalanturang galah kalih sande inggih punika Ida Sesuunan nyujur Dalem Lagahan, raris galah 7 wengi kamargiang Ida Sesuunan nyujur Dalem Senapati. Nepet galah 9 wengi raris kamargiang piuning ngrehang tur galah 11 wengi pamargi Ida katuran pasambleh ring Catuspata, galah nepet galah 12 wengi. Ring pamargi upacara inucap, Arca Barong Ida Dalem Tarukan prasida kalugra kasucian, mataksu ring sajeroning nyayubin krama. Risampun nglaksanayang ngratep, melaspas miwah panyuastika tanggal 24 miwah 25 Desember warsa 2022, kalanturang antuk nunas tirta pakuluh miwah panca tirta ka Pura Tirta Empul Gianyar. Dudonan karya kasineb ring tanggal 26 Desember warsa 2022, antuk ngaturang bakti ring Puri Ida Dalem Tarukan. Edan karya melaspas miwah nyuastika. Edan karya pamelaspas miwah panyuastika pelawatan Arca Barong Ida Dalem Tarukan ring Pura Dalem Tarukan Parahyangan Ida Betara Putra Balangan sampun ngawit daweg tanggal 8 Desember sane lintang, antuk ngaturang bakti yasa nunas tirta pakuluh ka Pura Dalem Sidakarya, Pura Dalem Balangan Jimbaran, Pura Dalem Ped, Pura Dalem Tampuagan, miwah Pura Ida Betara Putra Sebali, Pura Puri Agung Dalem Tarukan Gianyar saha ring Pura Saraswati Dalem Pemayun Klungkung. Raris mendak prarai ring Pura Penataran Agung Bangli, kamargiang tanggal 21 Desember sane lintang. Artaya Bali TV.